Wi ur d-iḥdiren ara timlilit Awal i unaẓur n wass n lexmis 12 meɣres deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, zeglen mebla ccek aṭas n tegnatin ḥlawen, ladɣa tin n tmedyazt, anda Nna Dehbiya Kermed n At Wasif tewwi-d kra isefra iwumi ceqqren wid i d-iḥeḍren s waṭas seddaw n tlewliw tulawin. Nna Dehbiya tewwi-d isefra ur wulfen ara yemdanen sellen-asen, ladɣa win icudden ar temɛict n temɣarin i iɛewqen amek ara bḍunt ipansyuten n devises d ddinar gar warrac d teḥdayin i d-sɛant. Lqum-agi d acumur. Nnan-as les unités, aportable n temɣarin ad d-teẓẓef seg iciwi. Dagi tezment les jeunes filles, ayen d nekkenti kan, ayen d nekkenti kan, ay temɣarin, neɣ tesɛam d lḥeqq. Timɣarin timeɛzuzin, la neqcent tayunin d tiḥzamin n lfeṭṭa. Sɛant sin ikarniyen n Lezzayer akked Fransa. Lemmer d tameṭṭut yelhan, ma d-teddem idrimen ad ferqen ɣef ṭṭabla. Mmi-s ad t-id-teddem amur-is, ad ifreḥ wul-is, terfa idrimen n baba. Nettat tefka-ten i yelli-s akken ad tebnu la villa. Aḍeggal ad ten-yessexṣar di ccrab d rrika, mmi-s di lmizerya. Izdeɣ snat texxamin, tigad i s-tebna ddula. Yerna ddunit ṭwariḍ, yerna-d aṭas n dderya. Ad tmuqel taqadum-is akken iḥzen wul-is, ara ma tejreḥ tasa. Arraw-is akked ilmeẓyen, yiwen ur as-yezwiǧ ara. Ma d tajirnant n Lezzayer, aɣrum ur terwin ara. Atta-ya d-tas lmut-is, ad truḥ s amkan-is, amek ara teḍru tura? Ad tt-id-immager urgaz-is, ad tt-iḥaseb zdat bab-is, aṣurdi wanda yerra, atta lamalik s warkit bla swar deg ar ǧahennama. Tewwi-d asefru nniḍen ɣef yir lmakla i ikecmen ixxamen n tmurt n Leqbayel, neɣ ayen iwumi qqaren s tefransist la malbouffe. La ttmanaden di ṭṭlala, rran-tt s tirrugza ɣer-sen d asvilizi. Ur d ak-ttak taḥdart yeḥman deg ucbiḥ yewwan i lmadda ya ttṣḥin. Ad ak-ṭṭren di lqelyan, ifrit d iselman, liqlik ad t-id-zzin. La ttawin di leṭṭu, deg ucabcaq i d-iteddu, l'estomac teddi terwi. Ad ak-t-id-tefk di jetable, mi ara tessired aḍebsi. Ay teswiḍ d asemmaḍ, ma d lqahwa d Nescafé, ula d ṭṭebbat ɛyan si lehlak iqwan ad tt-id di lɣaci. Timlilit Awal i unaẓur i d-yettheggi Sliman Belḥaret seddaw leɛnaya n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, abrid i waggur, tikka-d deg-s diɣen temyarut Ǧuher Amhis, yelli-s n Ḥmed Umerri akked Ɛli Ideflawen d kra n yimdukal-is, imdukal i d wi yebda amecwar di ccna deg useggas n 1974. Ur tufiḍ d acu i d-cniɣ, ala tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, i umari tugadem. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, i umari tugadem. Aṭas i iḥesben belli Ḥmed Umerri d ayen ibeɛden s waṭas deg umezruy n tmurt n Lezzayer, armi walan yelli-s deg umkan. Gar-asen yella ula d Ɛli Ideflawen akken i t-id-ibeggen Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Quand on parle de Ahmed Oumarri, non, de Arezki Lbachir, on voit tout de suite une époque vraiment lointaine, effectivement. Et là, on me dit, yelli-s n Ahmed Oumarri, c'est un plaisir de voir et de rencontrer. Voilà, c'est